kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Asino di imawag, Rumina? Ni kasinsin Jenny nanang, sinaludsod na no kaano anawayaang. Nakasarita na kaditi agency nga ibagbagana. Uy nanang, No kasta nga raw, ti panagabrood mo pay lang ti ipangrunam anak kaw. planok mo't ngamin ti agabroad nanang. Isu nga raw, ituloy mo day ta aplanaw. Agabroad ka nga uray saan kayo pa'y anagkalay sa itidayja si Drake. Kasla di yumat kayat ni Cedric nga minapara kanya. Ay nawaw, common sense mo't na anak kaw. Amom mo't a single mom ka. Ang mga nudumtong to ti aldaw, apanawan na kadayja lalaki. Nasaya at atao ni Cedric nanang. Anyat amo tayaw, kat saan mo't nga iso ti ama ti anak maw. Ang mga no adalaan ka sa pula na dayjay kang ka. Ni nanang mo't, negatibo man ngaminan ti adday ti panunot yu. Saan may? Talaga lang nga advance ti panagpampanunot ko anya. Anyat ibagam kanya kaya? Agabrodak Cedric. Matuloy ka nga ron? Wen, nagsarita kamin kini kasinsin Jenny. Sapay kumaata umanugot ka. No ka sa ti planom, suportaran ka ah. Agpayso? Wen, para matlaang daytay ti pagsayatam. Amangan mo't no inton madamdama kit mga sawa ka iti sabali. Apay ko mga ramidag ti kastangay. Adda ka nga rudan. Di ka matanagan. Tanakasaganak amanguray kang ka, Romina. Agyaman naklaunay no kasta. Agbiro ka kiti pagtrabahuak. Iti kasta, makaurnungak. Una, ipadas mo ti agaplay ijay munisipyo. Adda nakitak nga impose dakit. Wen, agtrabahuak. Kat inton makaurnungak. Agawid ka tagkalaysatan. Sigurado ka dito yan, kasinsin? Un kasinsin, agabrudak para iti masakbayan me. Pangibatsyam iti anak mo ay. Nagboluntaryo ni nanang, iso nga ibatik kan kwa na, ta iso kano ti makaamu ang mga awir iti anak ko. Naimbag man taim manugot ni Auntie Mila. Kaya't nalaunay ngamin nga agabrudak kasinsin. Numaminsan mo't ngamin ni Auntie Mila. Saan amaw-awatan ti ugali na? Ay nawaw, saan laang ama minsan kasinsin. Kanayon kit di pay ah. Ni Cedric nga gayam, amo na nga agabrod ka? Wen, naibagakan kwa na. Kat imanugot. Kapilitan ah. Si Kantaw, timang itulod kin ni Rumina iji Manila, lakay. Anyat plano na aya. Sandang agiddan ken kasinsin na a Jenny? Naa, agid dandaman kan saan. Itulod mo lata, ta ang mga nuday dya si Drake timang itulod kang kuana, kaagbabawi ki day. Madimot, ano saan na nga ituloy ti panagabrod na? Napagsaritaan damot tayo ti may papaniti day taba nagbakay. Hay basta, aramidem latan ti imbagak kang ka. Saanan akasapulan nanang? Naa, asino nga raw timang itulod kang ka, day dya si Drake. Saan nanang? Adamot ni Jenny ang kaduak. Mabannog laang ni tatang no itulod nakpay. Saan man anatang kan ti ulom, sika, Romina? Ha? Ay nawaw. Saanin nga ubing tanak tabakay. Amunan ter aramidan na. Hello nanang, pasensya kayon ah. Italaang anak kaawag ah. Idi pa'y may siya nga aldaw or urayak ti awag baw. Anya ti masapol yun nanang? Ay nawaw, amum daytan anak kaw. Nasken ka di pa'y nga ibagak ayano anya. Kwarta ka din nanang? Di mo't imbagak keng kay di napalabas nga agpakiter kamay. Ta birthday ni ading mo inton umay alawas.
Nanginan samot no agpakiter kayo, nanang. Saan, Mike? 20,000 laang ti magastos. At da ijay aminan. Ay nawaw, nagdakulan, nanang. Mangipawit ka kidain. Di bali ata maminsan laang mat iti makatawan nga agbert di ti kapsat mo. Maan-ano nga min ayan no agluto kay laangan, nanang. Tapno makatipid tayo. Ay nawaw, saan mabalin Sosyal tayo nga rudan ita. Ayun gayam, inayon mo laangan nga ipaw iti kwartak Titangdan ko ang mga awer iti apaw. Anya? Agraraman kalaunay ba't ngamin, Mila? Agraraman mo't nga ibagbagam si ka, Greg. Apay ngamin addi mo kaya't nga agluto tayo langay. Naskun ayang nga agpa-cater tayo. Isupay kita paggastusan. Ay nawaw, mayat mo't lang no agpakiter tayo, tapno sosyal. Pasosyal ka? Kasaan mo mo't akwarta tigas gastusan? Kwarta ni Rumina ang anak ta, ngam kasla kwartak mo langan tasyak mo't ti mga awir iti anak na nga imbati na. Ikan nakamot ni Romina, iti swildom ang mga awir iti aputa. Ay nawaw, naskan aswilduan nak saan mo't mabalin libre ti serbisyo. Yan, tigas na ka panunutam. Agsabdang ka man si ka, Greg, dilaw mo't laamin ay. Wen tasyak ti masiksikuran iti tigas tangar aramidan. Nasurok makatawanan ti anak tayo jabraw, ngam kaslaawan pa'y mo't urnong na. Ti panunutan tayo latan akit at least, nakabayad tayo iti utang tayo. Kansaan tayo nga agrigrigat. Jak amukin ka. Tilaang mo't bagim ti pampanunutan. Italawas ti kasangay ni Jemima anya, Marimila. Wan, maray, Anya nga oras nga agluto tayo ngay. aglutaw. Agluto iti pagsasangwan tayo ijay balayo Si kaki di mo maray. Saanin abasapol nga agluto tayo. Ay nawaw, di mo ibaga nga aramidin nyo man ang tikas iti inaramid yo iti napalabas atawag ang nagpakiter kayaw. Adda mo budget mi maray. Ay unay kan maray. Kasanungay ang makaurnong jay anak mo nga OFW no diyo ang muti agtipaid. Napigsapay mo ni Romina. Mabalin nga irin yun na ti kontrata na no kaya na. Ipawit mo mananday ta akwarta kasinsin Romina? Un kasinsin. Ay nawaw, tunggal agsweldo ta kat ipawit mo mat amin. Kasapulan da ka nung amin ti kwarta kasinsin. Saan adakas no tumulong ka iti pamilyam? Ngam adda kumamat limitasyon na kasinsin. Kasano nga rod ang makaurnong ka no kastalaang? Apaan nak ni nanang no saan ko nga itid ti kayat na. Sapay iso ti mga awir iti anak ko kasinsin. Kitaam akasinsin, ang mga nuinton madamdama kat agawid ka iti Pilipinas nga awan pulos ornong mo. Laglagi pam, anasurok ang makatawan mo dito yan. Ay, kuha kasinsin. Saan adakas ti tumulong? Ngam importanteng ada limitasyon mo. Uray pamilyang pay dayta. No saan da ka amaawatan kat gumura da, adda kadakwada dayta. Anyat good news, Cedric. Pumdasan ti urnong ko, Romina. Anyat kayat mo asawan. Adda na talaga at trabaho. Nalpasan ti simple abalay ta. Ken at na budget ko para iti kalay sa nga arapaap ta. Pudno ka di, Cedric. Wen, iso nga gawid ka kuman. Ang awan pa'y maturnong ko. At damot urnong ko. Di mon irinyo ti kontratam. Ta siya kun ti makamu iti pamilya apuklen ta. Sigurado ka ka di? Wen, urayag ti panagawid mo Kailiw ka una yan. Okay, no kastati ko nam. Saan ko nga rudin nga irinyo ti kontrata? Narigat mo't laang ngagpaiso ti trabaho dito Agkalay samot gayam da Cedric ken Romina. Ay nawaw, agkalay siya mga ibagbagam mariilay. Iso tinda ibaga dagiti dadakkel ni Cedric kanya. Agberbirok dakit dia iti buryas atarak nenda kanaw. Apay asyaan ko nga amuti maipapan iti dayta abanag. Awan na dakdakamat ni Romina ken kaya. Awan maray. Amangan no nalipatan na laeng nga imbaga ken ka maray. Imposible mo ta. Kasarday ta, malipatan na kidain. Si kaki di mo.
Napudot man ng ti ulong mare. Limod naman day ta plano dan. Talaga day di Romina. Natangkat ti ulo na. Makikalay siya ka maggaya man iti day di si Drake. Una nang, kasta ti plano ming aramiden no agawid na. Ay nawaw, agpanunot ka anak ko. Ay nawaw, apay ka di ayananang. Di ka agdarasudaw, sta mga no iti udi na kat panawan na kamula ang day di alalaki. Nakapangedeng ako nanang, saan kun nga irenyo ti kontrata? Kasta ti insursuro ni Cedric kang ka. Sana, siyak ti nagdesisyon asaan kun nga irenyo ti kontrata. Narigat ti trabaho mi dito'y nanang. Wanangam sayang mo no panawam ti trabahom dita. Kaada kami mo't amangaw awir iti anak mau. Imbaga na lang nga agaway. Kasta mo't tanti ungot mo kan kwa na. Una, tasaan nga agpampanunot day ang anak mau. Ni Romina, tisan nga agpampanunot, wano si ka nga inana. Ali kanunungam ti arami di anak mau. Tano mailawan tumanan. Makaamo kayo umatan nga agama. Nagsasaw ka, kasla inosente ka. Katno kayat mo nga agkasarda iti ex na nga irresponsable. Huston, agtalakan. Di mo kayat adinggan ti bagbagak. Ngamen, ammam apudnaw. No kayat ni Romina ti agawid kan makikalay sa kin Cedric. At damotin kan kwa na dayta. Kasjela tangaruday. No para kanyak, maikarin ni Cedric para iti anak ta. Amok no anya ti adda iti panunot mo. Kwarta man ti makagapaw. Iso gumurgura ka iti anak ta. Nay, apa yun, Marimila? Di kamot makaisem dita. Kita ama di timud ko ita. Agsaludsud ka pa'y lang may. Ay nawaw, espesyal nga aldaw da Romina ken Cedric da ito'y maray. Ay, una yun aya. Adda parikot mau maray. Nagkaduti pampanunutak ita maray. Kwarta siguro manen anya maray. Ay, saan Ay na mare, di kan aglibak tamam mo ka. Di mo kayat ama ki asawa ni Romina. Ta di mo kayat nga da kainagaw mo iti matmat gadan na. Husto akaday. Agnaid kami iti balay nga impatakder ti asawak, tatang. Wala. Awan mo't dakas dita anak kaw. Itugot yo ka diti ubeng. Wen, tatang. Okay lagin si Drake. Wen, tatang. Napagsaritaan min ti may papan iti day taabanag. Sakbayan nagkalay sa kami. Mala. Adda ka da kayo dayta. Agpada kayo nga adda iti husto nga edad. Kabailan yaw nagdesisyon iti bukod yaw. Anya ba dahil ti pagsarsaritaan yung aga ba? Agnaid da Romina iti balay nga imparamid ni si Drake. Bakit? Itugot yo ti apaw? Wen, ananang. Ay nawaw. Siyak tinangaw-awir kung kwa nakabayatan ti kaadam ije abroad. Sa ita, alaan niya, wakas ta. Apay kastat palagsasawm iti anak ta bakit? Gapaw, taado ti sakripisyo para iti dayta nga ubeng. Wan! Ngam agsuswildo ka mat iti. Sikang agpaiso ti mga awir iti aputa. Ngam binulan mat nga day pawpawit ni Romina at ang danmaw. Kurangam pa'y day jay. Adda madlaw kukun ka, Marimila. Anya banan maray? Sipud na ki asawa ni Romina. Kat saan kamutin ang makaisem. Adda ka direk-rek na, maray. Anya ko maitakang ka? Man nakibiyang kalaunay mo. Ay, di ka gungat, maray. Di mo urayan ang marurudak kang ka kunanay. Si kake di mo, maray. Sensitibo ka launay. Kasi na, dagulitan nak mo. Relax ka di lang, maray. Agsalsalud-sudak laang iti kapipintasan ako, maray. Adda good news ko, lakay. Anya dayta bakit? Positive, lakay. Agbalin kan nga ama. Ha? Kita akman bakit? Adday ta, oh. Ay na. Oh, agyaman na klaw na, Diyos ko. Matungpal mo't lang ang tarapahap kong agbalin nga ama. Kadwain nakto inton Lunes, tagpa-check apa. Itugot ta ni Erin? Awan mo't kadwa na no agbati dito'y balay.
Okay, mangiruwarak nga ro iti kwarta inton malam. Tapno at nagastusan tayo. Italaang manin ang nagpasyar kayo iti apo, Romina anak ko. Ni Cedric ngay, Adda trabaho na tatang. Siyak mo't busy anyat pa ka kumikumam ita ay. Nagado at tatang. Nakaumay kayo, Mike. Una nang, kailiw na kayo ti apo yung. Aguray ka. Dakkel mo't tintatyan mo. Masikog ka? Una nang. Ay, nawaw. Nagpasikog ka dagos iti dayja si Drake. Anya ko mati parikaut, ket nagkalaysada nga rudan. Kaano la ang idinagkasar kayaw? Anak ko, di mo latan ikaskaso ti inam. Talaga ang ti tabas ti dila na day tataw. Uray makapasair, isawang nalatta. Bakit? Kasangay ita ni Nanang. Nakadamagam mo. Idi pa nga amok Anya tigatangan tayo para kin kuana ngay. Saanin lakay? Ay nawo. Apayan bakit? Saan tayo amapan ije balay daya? Saanin? Amangan numapantay jay kat addamanin makapasair ngay bagana. Anya? Kas jemot ni nanang. No adda mayawat akwarta ken kuana. Apo, siyak ti paborito na nga anak. Ngem no awanen mayawat ko. Kas laak sa bali at tao iti imatang na. Anya? Nagina natay latan. Makaamuda mo tin ay jay. Mariknak akaguranak ni nanang. Iso asyakon ti agadyas. Kasyangay ko ita. Ngam di da mapanunot ti agpasyar dito'y balay. Nasakit lakit di tirik na ti anak mo king ka. Ay nawaw. Ay nga ti pagsakitan tinakam da di arumina. Kat pudnumot ti bagbagak. Hindi adda kwarta na. Apaw, nakasingsingpit ka kanumay, kinkwana. Maiparbang nga raw da saan da nga umay iti espesyal nga aldaw kaw. May mayat matlaang no saan lang nga umay. Saan ka day? Agim mura ka iti anak ta, idi saan anapasamak ti kayat mo. Kasta pa'y laang ba't ti bagam? Wala, tanudad makit awan matlaang sirsirbi tayo amor-ornong. Anya? Pag nakmam da ito yan, bakit? Inton sumarunong amin, panunutab mo ti pagsayaatan ti anak mo. Saan ang mabalin asikat ag desisyon para katakwada? Siya nga ro ti inada. Wen, sikat ti inada. Ngam saan akayat asawon dayta, asikamot ti masursurot. At dadan iti husto nga edad. No anya ti desisyon da iti biyagda. Isaw ti masurot. Ay, nawaw! Kas naganak, suportaran tayo kumati desisyon dagiti anak tayo. Nang runa no para met iti pagsayaatan da. Saan tayo kumaida nga upayan? Saan tayo nga ipilit ti kayat tayo? Iti kasta, kat saan amaya dayo ti riknada kada tayo adadakkel da. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.